Enw fi yw Glenys Williams. Dwi'n darlithio yn y gyfraith yma yn adran y gyfraith a throseddeg yn Aberystwyth. Yma yn yr adran, dydyn ni'n dysgu seminarau a rhai darlithoedd ym mhob pwnc craidd trwy gyfrwng y Gymraeg, yn ogystal â'r gyfundrefn gyfreithiol yn y flwyddyn gyntaf a'r broses gyfreithiol, a hefyd y treithawd hir yn yr ail a'r drydydd flwyddyn. Yn ogystal â hyn, dyn ni'n dysgu modiwl unigryw hollol cyfrwng Cymraeg, sef cyfraith gofal iechyd. Mae'r defnyddiau i gyd wedi cael eu cyfieithu i'r Gymraeg. Mae'r treithawd ag ati i gyd hefyd yn cael ei ysgrifennu yn Gymraeg. Does na ddim elfen Saesneg o gwbl. A ydych chi'n gallu cyrraedd yr adnoddau trwy y porth, sef y safle gwe Coleg Ceredigion Cymraeg. Hefyd, dyn ni'n caniatáu i chi ysgrifennu eich traethodau a'ch aroliadau i gyd yn Gymraeg, ac wrth gwrs mae cefnogaeth o'r adran ac o'r brifysgol yn gyffredinol ynglŷn â'r sgiliau angenrheidiol i wneud hynny. Dyn ni hefyd yn cynnig gwobr i'r myfyrwyr sydd ar treithawd cyfrwng Cymraeg gorau yn yr adran bob blwyddyn, ac yn ogystal â hyn, dych chi, os ych chi'n dewis, yn gallu cael tiwtor personol Cymraeg i roi adborth ag ati ag i helpu chi'n gyffredinol gyda'ch gwaith. Yr ail beth felly, gweithgareddau eraill, yn ogystal ag astudio'r gyfraith, mae cyfle i chi gynrychioli myfyrwyr Cymraeg yr adran ar y pwyllgor ymgynghorol staff myfyrwyr. Hefyd, mae gennym ni tîmau ymryson brwdfrydig iawn yn yr adran, a mae cyfle i chi wneud yr ymryson trwy gyfrwng y Gymraeg os ych chi'n dewis. Yn drydydd felly, dwi'n mynd i sôn am ysgoloriaethau. Mae'r Coleg Cenedlaethol Cymraeg yn cynnig dau fath o ysgoloriaeth. Yn gyntaf, y prif ysgoloriaeth, sef 1,000 o bunnoedd y flwyddyn, hynny yw 3,000 o bunnoedd dros y gyfnod gradd, lle mae'n rhaid i chi astudio 80 credyd y flwyddyn o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Yn ail, mae'r Coleg Cenedlaethol yn cynnig beth maen nhw'n galw'n ysgoloriaethau cymhelliant. Hynny yw 500 o bunnoedd y flwyddyn, hynny yw 1,500 dros cyfnod y gradd, lle mae'n rhaid astudio 40 credyd y flwyddyn o'r cwrs yn Gymraeg. Ar gyfer gyfynion y gradd, mae'n rhaid i chi gael 340 o bwyntiau i astudio. Pan chi'n astudio'r gyfraith mewn unrhyw iaith, mae yna sgiliau arbenigol iawn dyn ni'n dysgu yn yr adran fan hyn, yn enwedig wrth gwrs sgiliau dadansoddi a sgiliau datrys problemau. Yn ogystal â hyn, byddwch chi'n ymarfer sgiliau cyfathrebu ar lafar yn yr ymryson er enghraifft. Dych chi'n dysgu sut i ysgrifennu traethodau, so mae sgiliau ysgrifenedig, sgiliau trin bobl ag amser, sgiliau trefniant, ymchwil a sgiliau cyflwyno yn gyffredinol. Wrth gwrs hefyd, os ydych chi'n dysgu rhan o'ch cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, byddwch chi hefyd yn dysgu sgiliau ieithyddol priodol. Yn ogystal â'r gyrfaoedd yn y gyfraith yn gyffredin, hynny yw ymgyfreitha, gallwch chi ddefnyddio'ch gradd wrth gwrs yn y gyfraith ar gyfer er enghraifft, gwaith bancio, yswirant, gwleidyddiaeth, neu falle penderfynwch chi fynd mlaen i'r byd cyhoeddi, neu wneud gwaith ymchwil, neu'r gwasanaeth profianaeth. Hefyd, wrth gwrs, gallwch chi ddefnyddio'ch gradd ar gyfer gweithio gyda twllau tramor a chartref, neu yn y swyddog gwledychu er enghraifft. Ond, os ych chi hefyd yn gallu siarad trwy gyfrwng y Gymraeg a gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg, mae mantais mawr gennych chi, oherwydd os ych chi aros yng Nghymru i weithio, mae yna nifer o lefydd erbyn hyn sydd yn gofyn yn benodol bod chi'n gallu siarad Cymraeg os ych chi'n mynd i dderbyn swydd. Gallai ddim pwysleisio digon pa mor bwysig yw hi bod myfyrwyr Cymraeg, y gyfraith, yn ddigon rhugl ag hyderus i fedru dilyn ei galwedigaeth trwy gyfrwng ei mam iaith. Mae deddfau ysgwrs nawr o'r cynulliad yn cael ei paratoi trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae barnwyr hefyd yn cynnal achosion llys trwy gyfrwng y Gymraeg. Gallwch chi werthfawrogi felly yr angen am gyfreithwyr sydd yn medru gweithio yn rhugl yn Gymraeg.
Yn ogystal â hyn, mae angen cyfieithwyr i gyfieithu dogfennau craidd. Un o'r problemau sydd gyda ni yn y prifysgolion yw bod y gwaith darllen i gyd yn Saesneg. Mae angen i ni baratoi mwy o waith darllen yn Gymraeg. Ac wrth gwrs hefyd mae angen darlithwyr sy'n medru'r Gymraeg yn enwedig yn y gyfraith.